Diyos marinaldaw po sa tuyagabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan iyo an ikaapat na Domingo nin Adviento. Sa Santa Misa niya to ngunyan, sa tuya pong idulot ang sa itong mga personal na intensyones. Siring man, pasasalamat dulot kang Bagadyong family for passing the board exam for teacher of Cheryl Jane Bagadyong. Thanksgiving offered by Rosela Plandes, Maricel Arcilia, Salve Cabral, and Matias family. Special intentions for safe and good health of Rosalia Asense, Juliet Navarro, Janet Villafuerte, offered by Villafuerte family. For guidance, good health, safety of Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag. For good health and safety of Maria Faye Donna, Viel Maria, Jerome Rodriguez, offered by Binang Bunyag. For complete healing of Father Luan Harsha and all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamonde. For safe travel from Naga to Makati of Brad Carlo Butor, offered by Brad Carlo. For complete healing of Salve Cabral, special intention of Matias and Ingero family. For the souls of Lorenzo, Maria Corazon, and for all dead members of CRC. For the souls of Arnaldo, Alfredo, and Maria, offered by Binang Bunyag. For the souls of Jose, Eduardo, Rodolfo, Veronica, Lodovicio, offered by Ining Lumbria. For the eternal repose of all the souls in purgatory, offered by especially Restituto and Agapita. For the souls of Perfecto and Avelina, and for all souls in purgatory, offered by Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ang tema ngunya na Domingo, ang pagtubod. Mahihinanyog niya to sa babasahon na mas dakula ang pagsarig ni Akas sa iyang pakipag-amigo sa mga taga-Assyria kisa Diyos na nagdulok sa iya sa persona ni Propeta Isaías. Sa bagong tipan, ang dakulang pagtubod ni Maria asin Jose, nagpahiling kan sa indang mamumuto na magsarig sa Diyos. Sa Eucharistia, hagadon niya to sa Diyos ang biyaya kandanay na pagsarig sa iya. An mamamayo kan selebrasyon niya to ngunyan, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos sa sinmoogmang awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasaalan, tanganing magkaniwa kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan. Darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, pakipanuaan sa imong grasya, an sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, mahihiling ta na maski habo si Akas, nagtao pagiraray ang Diyos nintanda, sarong berhen, mga ngaki, asin mga ngaki nin lalaki. Sa salmo, sinasabi na ang makakasakat sana sa bulod nin kagurangnan, iyo itong malinig ang kamot asin puso. Asin dae nagmamaot nin mga bagay na maraot. Hinanyugong po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Padagos na nagtaram ki Ahas ang kagurangnan na ansabi, maghagad ka nin tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos, pahararuma abot sa Siol, o palangkawa sagkod sa kaitaasan. Nagsabi si Ahas, dai ako mahagad, asin dai ko babaloon ang kagurangnan. Nagsabi, magdangog baya kamo, o harong ni David. Dikit sa indo ang pagpagal sa mga tao. Tapapagalon manindo ang sakong Diyos. Kaya ang kagurangnan, iuman sana sa indo ang matao nintanda. Uya, ang daraga, mangingidam, mga ngaki nin lalaki, nangangaranan niyang Emmanuel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa kagurangnan ang daga, asin ang yaon na kapanuan. Ang kinaban, asin ang yaon na nag-i-erok. Tasya kaiyan nagtugdas sa ibabaw nin kadagatan, asin nagtugdas
sa ibabaw nin kasalugan. Maglaog an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Si Isay ang matukad sa bukid kang kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang lugar. An may malinig na mga palad asin matubis na puso, na dai nagtutuon kan sa iyang kalag sa mayong kamugtakan, ni nagsumpa sa pagtikas. Maglaog an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Makamit siya nin bendisyon sa kagurangnan, asin kasuriputan sa Diyos na sa iyang kaligtasan. Ini ang kapag-arakian kan mga nakikihumapot sa iya, mga naghahanap kan lalawgon kan Diyos ni Jacob. Maglaog an kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Ipinapaliwanag ni San Pablo na si Kristo ang paratubos, sarong tunay na tao na nagikan sa kapag-arakian ni Hading David. Kita makakaligtas sa paagi kan satong pagsunod sa kabuutan ni Kristo na ipinadara nin Diyos sa satuya. Hinanyugumpon niya to ang ikadiwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Pablo, surugoon ni Kristo Jesus, inapod na baging apostol, pinalain para sa ebanghelyo kan Diyos, na kaidto panuga, sa paagi kan sa iyang mga propeta, sa banal na kasuratan, dapit sa iyang aki, na nagikan sa kapag-arakian ni David, susog sa laman, na itinalagang aki kan Diyos, sa kapangyarihan, susog sa espiritu nin kabanalan, huli kan pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan. Si Jesucristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nagkamit kami nin grasya, asin pagiging apostol, para sa pagkuyog nin pagtubod sa gabos na nasyon, sa kaumawan nin sa iyang ngaran. Sa inda, kabilang man kamo, na mga inapod ni Jesucristo. Sa gabos na yaon sa Roma, mga namumutan kan Diyos, mga inapod na baging banal. Mapasaindo ang grasya, asin katuninungan, hali sa Diyos na satong Ama, asin hali sa kagurangnan, Jesucristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na propesiya sa lumang tipan, mapapadapit kay Kristo, iyang gabos na utob sa iyang pagkamundag kay Virhen Maria. Sa paagi ni Kristo, ang Diyos minadulok sa pagligtas sa satuya, asin nakikisumaro sa sato. Ang misteryong ini, nagpapakusog, asin nagpapaugma sa sato. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kunyan susulaan niyato ang ikaapat na kandila kan Adbyento. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria na sa iyang ina, esposa ni Jose,
bago sinda magsaro, nariparo na nagdadarang tawo, huli ka ni Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom, suripot na lalaki, asin habo magsumbong, nag-isip na hilom na suwayan si Maria. Pagkasabuot niya kaini, uya, nagpailing sa iya sa pangiturugan ang anghel kan kagurangnan nan sabi, Jose, aki ni David, dai ka matakot na mag-ako ki Maria na sa imong agom. Taan ipinapangidam niya, gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, nangangaranan mong Jesus, tasyaan maligtas kan sa iyang banwaan, sa saindang mga kasalan. Inigabos nangyari, tanganing mautob an itinaram kan kagurangnan, sa paagi kan propeta. Uya an birhen, mangingidam asin mangangaki nin lalaki, na apodon Emmanuel, na anbot sabihon, kaibata ang Diyos. Napamata si Jose hali sa pagturog, ginibo niya an itinugon sa iya kan anghel kan kagurangnan, inako niya an sa iyang agom. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa indo gabos, mga tugang. Diyos, maray na aldaw man. Igwanin sa rong hoben na teenager ang nagbados. Alagad mayo nin lalaki na handang manindugan. Natakot siya sa iyang ina. Alagad mayo siyang maginibo, tabados na siya. So sinumbong niya, nagsabi siya sa iyang ina. So siyempre ang ina man nabigla. Ninhuli sa pagkabigla, ang guton ini, nagkukurahaw ang ina sa kaanggutan, asin naghihibi. Sabi kang si ina, si Isay na balasubas na lalaki ang naggibo kaini sa imo. Gusto kong mabisto, gusto kong maaraman, ang guton ang ina, patian sa iyang ama. So kaya kinuakang teenager an sa iyang telepono, asin inapudan ang lalaki na nakabado sa iya. Makalipas ang 30 minutos, may nagpundong sasakyan na Ferrari sa atubangan kan sa indang harong. Medyo may edad na ang lalaki, alagad mayaman ang itsura, asin nakasuklot nin mga branded na bado, asin mamahalon na gubing. Naglaog sa harong kan babae. Nagtukaw ang lalaki sa sala, inatubang ang ama, asin ina, pati na ang babae. Sabi niya, maray na aga po, an sa indong aki, nag-apod sako, asin nagsabi kan problema. Alagad ay ako makakapangako na aagumon ko siya. Ninhuli kan sa kong sitwasyon sa pamilya. Pero bot kung akoon ang responsibilidad. Kaya, sabi niya, kung ang magiging aki babae, tatawan ko siya nin duwang tindahan, sarong townhouse, sarong beach house, asin sarong milyon sa iyang bank account. Kung ang magiging aki lalaki, an iktatao ko sa iya duwang factory, asin 2 milyon sa iyang bank account. Kung an aki kambal, tig sarong factory, asin tig sarong milyon ang aki. Alagad, kung makuanan an sa indong aki, asin kung dai maging successful an sa iyang pangaki, ano ang sa indong suwestyon na pwede kong gibuhon? So sa puntong ini, an ama kang teenager, dai nagigirong, kinaputan sa abaga ang lalaki, asin sinabihan, you can try again. Mga tugang, sarong makakasupog na sitwasyon ang magbados na mayo nin ama. In fact, kantong panahon, sarong dakulang kasusupgan, since sarong krimen ang siring na bagay. Kaya nahadit man si Maria, pasabi niya si Isay, ang lalaking manunuga kay ni sako. Kaya, swerte niya, dahil si San Jose, sarong matanos na lalaki, asin habo siyang ipasupog. Mayo si Jose nin Ferrari o factory or 2 milyon.
ang yaon sa nasa iya, iyo ang katanusan na ugali. Matugang, napakahalaga kan inaapod na virtue nin katanusan. May mga taong bakong matanos, may mga taong ipapasupog ka sa media, may mga taong ipapasupog ka sa Facebook, o ibabanderaan sa imong maraot na ugali, o aakusaran ka kan mga bagay na sala. Kaya, iliwat ngunya na Adbento, sa ika-4 na Domingo kang Adbento, pinapagirumdum kita kan pangapudan. Enot ang pangapudan na tanuson ang mga tikong dalan, linigan ang dalan, o anbot sabihon ang maging matanos sa satuyang pagkabuhay. Kung mauta na maging matanos arog ni San Jose, kaipuhantang linawon ang buhay. Because Advent is a time for clearing. Ayan. So, ini ang enot na ring na gigirom dumunta. Clearing. Ang paglilinaw o pagsayod nin kalag, tamaabot na ang hading paraligtas. Minsan, mayo kitang kuryente, may clearing ang kasureko. Nagpuputol mga kahoy, nakakaulang sa linya ng kuryente. Sa personal na buhay, dakol ang dapat niya itong linawon asin linigan sa sato na nakakaulang sa dala na inaagihan. Duwaman sa na yan, it's either you turn or you burn. Balik loob or kaluluwang sunog. So bako lang ining simpleng paglilinaw, kundi ini an paglilinaw na makaalpas sa kadena ng pagkakasala na pabalik-balik taman sa nang ginigibo. Kan sinabi ni Juan Bautista na itanos ang mga dalan sa pag-abot nin kagurangnan, ang bot sabihon, itanos ang satong buhay, hulita ini ang aagihan ni Kristo. So ano ang mga dapat ang halion na ulang sa pag-abot nin kagurangnan? Kadakol. Pwedeng halion ta ang tikong relasyon, ang tikong hanap buhay, or tikong pag-iisip, or tikong pag-uugali. Tangani na kita maging matanos, arog ni San Jose, handang mag-ako kang grasya ng Diyos. Panduang alok sa tuya, iyo ang pag-andam, ini ang pangduang ring, preparing. Sa Ebanghelyo, kasuugma, nagpuon ki Jacob na ama ni Jose, kung sususugon tayo ni maabot kita sa inaapod na kapag-arakian ni Jesus. Halawig na panahon ang pag-aandam ng Diyos sa pag-abot kan Mesiyas. Nadangog tani sa aginaldong misa sa ikaduwang aldaw. Halawig ang pangiturugan ng Diyos sa sato. Dakulang pag-aandam, asin si Jose, partikan pag-andam na ini. Inandam siya kan anghel sa paagi nin pangiturugan. So, ang pag-andam sa rong bagay na mahalaga. Si San Jose, na sorpresa kan maaraman na bados ang sa iyang agumon, siyempre makasupog ini, dakulang chismis, marites ini. Pwede ko ta na siyang magsabing, excuse me. Kaya lang pagmata niya, sabi niya, Lord, include me. Iayon mo ako sa imong plano. So napakahalaga po ang pag-aandam. Dawa si San Jose, inandam. Sabi ni Benjamin Franklin, by failing to prepare, you are preparing to fail. Matugang kaipuhantaan personal na paghahanda, asin komunidad na paghahanda. Sa personal na pag-andam, kadakol kitang pwedeng gibuhon. Dawaan mga kakasalon, igwayan marriage preparation sa pag-aagum. Dawa ang pagpapadi, igwayanin pag-aandam, preparasyon. Halawig na maray iyan, hababa na kan ang 10 o 12 taon. Ang kagurangnan, halawig ang sa iyang pag-andam, 30 taon. Alagad 3 taon sana ang sa iyang ministry. Kasi napakahalaga kan preparation. Ninhulita isasaba ka. Dawaan mga atleta, halawig ang practice. Ang boxing ngani, 12 rounds sana, pero ang practice kayan 3 o 6 na bulan, sige kang suntok. Pero ilang minuto sana iyan pag-abot sa ring. So napakahalaga kan sa tong pag-andam. Kaya inaalok kita, nangon niya nakapaskuhan, andam ang sa tong puso sa pag-ako sa Diyos. Ang pantulong ring na isusulot niya to ngunyan na Adbyento bago mag-Christmas,
Iyo ang inaapod niya tong imploring. Advent is a time for imploring. Mahiling niya to kan maaraman niyo sinabados na si Maria na sa iyang aagumon, nagpamibi siya. Kan ini pinag-isip-isip ni Jose, sarong anghel nin kagurangnan ang nagpahiling sa iya sa pangiturugan. Ang pangiturugan, sabi ko nga ni kayan, is the forgotten language of God. Sa paaging ini, nagkukomunikar sa tuya ang Diyos. Igwaning pangiturugan pagkabanggi, turog kakayan. Igwa man na pangiturugan na buklak ang mata, ang apod takayan ambisyon. Igwa man na pangiturugan ng Diyos ang Diyos sa to, yan inaapod niya tong pagtubos. So pinaagi sa pangiturugan ang mensahe ng Diyos. Alagad, kung hilingon niya to, ang mensahe ng Diyos, mahamansa na kung ang sa iyang pangaturugan, sasabatonin katanusan. Kung ang pangiturugan ng Diyos sa tuya, sasabaton nin katanusan nin tawo, nagiging epektibo ang pangaturugan. Ang pagpapamibi na udok sa buot, nahali sa malinig na puso, ang pagpapamibi na tuninong, ang pagpamibi na may pagtubod, ang pagtabang, paghagad-tabang sa paginin pamibi, partikan sa tong buhay pagtubod. Alagad, kung buot niya tong akuon ang grasyang ini, kay puhan man kitang maging matanos na arog ni San Jose. Sa pagtabang, paghagad-tabang sa paaginin pamibi, partiyan kan sa tuyang pagkabuhay. Alagad kay puhan, dispose man kita sa pag-ako kang grasyang iyan. Sabi nga ni kayan, kung kita nagpapangadyi, pero salaan sa tong pangadyi, masabi ang Diyos, no. Kung kita magpangadyi, pero salaan sa tong pagkatao, masabi ang Diyos, grow. Kung kita magpangadyi, pero wrong timing, masabi ang Diyos, slow. Kung kita magpangadyi, asin tama ang gabos, matanos ang satong puso, masabi ang Diyos, go. Mga tugang, ang pangadyi ni San Jose, tama, hulitaan sa diri niya na sa maayos na disposisyon. Siya, matanos sa mata ng Diyos. Kung kita maayos sa mata ng Diyos, lubos-lubos ang biyayang itatao sa to. Amen. Matindog po ang gabos. Ngunyan ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ti Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, o minilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Ang pagkamuot sa to kan Ama ipinahayag sa pagdatong ni Jesus sa tong paraligtas. Sa pusog na pagsarig, daraw niya to sa iya ang satong mga pangangaipo. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga namamayo kan simbahan, maging tanda kan maheherakon na presensya kan Diyos sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kusog buot asin pagtubod ni San Jose sa pagsunod sa Diyos na daing pag-abala asin pagduwa-duwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga mag-aragom asin an mga nag-aandam na mag-inaguman, makaaraw ki Santa Maria asin San Jose, sa pagtugdas nin pusog na pagkasinararo na
patugmad sa tataramon kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurang Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. tanganin ang mga nagihelang makamati kan pagkamakulog ni Kristo, huli kan pangataman kan sa indang kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga katuod niya tong nagadan, magugma sa presensya kan Diyos, sa kahadean na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaantabayan mo kami sa samong paglakbay sa kinabana ini. Siring ki Santa Maria asin San Jose, nagahalat kami sa pagdatong kan sa imong aki sa samong buhay. Himatea ining mga pamibi kan sa imong banwaan, na nagpupuka asin nagahalat ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po ang gabos. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, danay na idulot lugod an ostya kan samong debosyon sa imo, na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakama na daing kasagkuran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa dae masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan, kaya kaiba kan mga kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng God an banal, asin ang gabos na linalang na inaataman mo,
maninigong nag-uumaw sa imo, hulit ta sa imong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin dai ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyo man sanang espiritu, tanganing maginhawak asin dugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo. Sa iyang pagbuot sinisiribrar mi ining misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Pagkuanya manin kalis, asin pagpasalak, siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na nagrorumdom kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaning buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya na mimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kayan, minawot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maaptan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot, kaiba kan orog kapalad na Birhen Maria ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaiba kan sa imong mga santos, apostoles, asin mamurawayon na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakikipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinakban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigoang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaiba kan sa imong surugoon si Francisco sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rolando, kaiba kan gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi an mga panuga kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayan na Ama, kay raking pagsararoa sa imo an gabos mong aki sa inman sinda nakawarak. An mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nakapagayagaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamurawayan,
uli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, winawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama yamo na yamo sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahas sa sulok, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan tinataw ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan.
mga kasalan kan ginapan, kairaki kami. Kordero ng Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan ginapan, kairaki kami. Kordero ng Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan ginapan, awi kami, ingkat po Maluhod po ang gabos. Uyaan Kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuy. sakuyang harong. Alagad magtaram kasanaan sa kung kalag maumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga kan daing sagkod na pagtubos, na kung guraano nagrarani an aldaw kan nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok na nagtatalubo kami sa manindigong pagsilibrar kan misteryo, kan pagkamundag kan sa imong aki, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin, pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo.
Salamat, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Mrs. Shirley de la Viña and family. Salamat po. Salamat man po sa mga altar servers, sa tong akolito, mga nagbasa, asin Ministro Laiko, asin sa to gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management and staff kang PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos sa pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini madadalan alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Ini man po mahihinanyog sa OKFM Radio. Ang misa nin banwaan madadalan man po sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Sa tuya pong i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa yung lugar o nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Bendisyon para sa mga naghihelang. Kagurangnan, Diyos amang makakamhan, bendisyon ang gabos na naghihelang. Pakusugasinda sa hawak asin kalag. Tawisinda nin rarom na pagtubod, tangani na padagos na makapagsamba asin mag-umaw sa imo. Siring man pinapamibi niya mo ang gabos na nag-aataman sa mga may helang. Tawisinda nin pasensya asin pag-intindi. Tanganing ang sa indang gibong herak maging mabunga. Magbunga sa grasya asin pag-umaw sa imo. Inihinagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kami Diyos na makakamhan. Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamot sa Diyos asin pagserbi sa kapwa. Salamat Amen. sa Diyos. Salamat sa Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan.